dipor jorani dipor kaham uttor dokhin pube posinai tongnai rokno ang sago je Santi Lokhi no honai tabok viral khainai rok busuk jora tui pisa jelai kha ane dirbo dristi nairogoi samang khaima jaga sei hai ke sungjakhe Santi Lokhi ni ranggola khonok jak honai phunuk jak tongmani sei hai ke wok songoi ranggola khonok lai tongmani busuk jora tui viral khaigoi pisa jelai kha nirok ha honai sango sibano nirok ha saba sibano chini deso chini ha nai rodi honai sa fatani phainai rokle tabok porjonto hai honai si viral khaya hongkha hingkhe nirok sibabai phat khainai nirok no ganatantra ni tui rajniti ni tui. Hello guys, welcome back to my channel. Gangke guys tini gangke sini Tripura house tini Sapri Matai Santi Lakshmi Devi tabo belai kino Tripura sarang hokai tongo guys gangke norong norong mangkna tini bin bagise video sunam jaka point bini bara Sapri te hasa kure guys tangi gangke shele hakora bagai bo nogo boya business khai tongo guys ngano norong mangkna ihi mosquito trap bono trap baise on khaye moso baji peti per na nei norong mangkna bin bagise mo paito mo red mon price ka 330 টাকা mo baise bono tap ko wan puri mo thana nei bo tangi omai kai social media khai Tripura sarang no thokai na na tei dala pok sawai ubrang to khaina na te kabang ma bini bagai motai mani tongnai ro te kaham tongnai ro belai kheno tabu bakpar te chalak soitan hinjaka guys ingkangke omahai Sapri motai rokno sang loima sari nai tani ingkangke awahai ke thokai business khema rok on belai kheno saya norong nukno hi mosquito trap ono trap bai motikeri tuhan baji petui bono seng mape lainai haisi hangkangke gobang mano omo hai motai thango phayo gobang ma salrongno agirogo omo hai keno nongjagoi thangpayo kumai thango phiaba bo hangkai kok simi kotor sawoi sini Tripura sarokno thokai tonibo tei kok bai mo thogoi rang hajare hajar chai tongo guys gangke norok to nuguni mangkhana bini video rogo te bini comment rogo gobang ma bongni kami amchaini gana ni borok bini motai manmano bebakse soitan nei sawo te new business te soitan business oma herokse bo hene comment khlaijago guys gangke kubui no bini omo bo soitan business no tang hingangke khoroksa sele norok nugui mangkhana video ni kilibo bini abo dress rok rignai rok te rigutu rok bini abo kuno motai dress de khaba bini abo motai dress ja bini amo just haino nomona misa phunugoi rangchanani te buino thokai hamyano no hamri mano hnoi klangmani te kabang rang charge khlainani abo simise bini thani kaisa naharjar nka abono norok saimandi obo hai duplicate borok bai ta thokai jagdi ngangke guys norok to heni tongkhana bok kaham kaino motai manu hnai o soitan bini sago soitan hajak soitan bagi se botine oma hai kai bo chini Tripura sarokno thokai tono 100% rok hnai bo motai henai soyong hnai bo gobang social media rokno viral khaioi chini Tripura sarokno sigri toni baika guys gaino nukna mosquito trap bono o trap bai sas khaisa bo ang maya hnai eba manu hnai bo kubui kokno mangkosi dong bono ani gana tongkai to puran shot khaisi bo bai nok to nukui mangkha trap mo trap bai sas khaisi bono asake soitan no hangga guys noro buji kan khlai tini video asapino hangga bo koi no fake bino business pro fake to fake
yang dorong punya kelihatan ini video asal tunjuk tuh benar lekai hambai guys.